He. Olacak mı? Olmayacak ne demek ya? He? Olmayacak ne? Ama sana bir kötü bir haberim var. Neden? Boru yetmedi. Yarısı. 80 tanesinin boru yetmedi. Anca Niye öyle oldu? 80 tane. Niye öyle oldu? Öyle mi? Kaç tane? 70 küsur tane işte yaptık. Yok, he 70. Yok 73 tane, 74 tane getirdik. Demek ki Şimdi 140 bu- tane falan gidecek o zaman. Üstten gider ya. Biz 140 metre diye hesaplıyorduk. Birer metre de böyle gidiyor ya. Hı. Şimdi bir tane öbürüne bir metre koydum. Ona bir de askı yapacağım. Askı yapmadım, bir dahaki seferde askı yapacağım. Şimdi buradan havalıkları gittik. Evet. Bu aspiratörün, bunlar da şöminenin olacak. He inşallah. Şöminen var. Allah izin verirse ne olacaksa diyorsun Ama ha? ömürlük ya vallahi var ya. Ömürlük mü? He vallahi. Ömürlük yani derken tabi her şey ömrün bir sonu var Abi da. bunda nelere dikkat etmeleri lazım? Bir söyle bakalım. Neye mi? Bunda bu tarz şömine yaptıran arkadaşlar neye dikkat etsin? Neye dikkat edecek? Sadece odun yakacak. Odun. Niye? Niye odun? Çünkü odunun şeyi az. Kalori. Kalorisi az. Ondan sonra bir de hani böyle fıs fıs da yakıyorlar ya böyle. Hı. Ne o hani böyle ne sıkıyorlar? Gaz sıkıyorlar ya. Hı. Gazla yakmasınlar. Çamla yaksınlar. Çamla Nasıl yaksın. çalı çırpı yakmasınlar. Adana'ya selam olsun mu? Aleykümselam olsun Ha, tabii. hadi bakalım. Adana turuncudur. Ha.